2014. aasta. Eesti. Mida sa näed ja tunned? Millest mõtled? Mis sind puudutab? Tänavu aasta on laulupeo aasta. Ja kui ma siia telemajja tulin, siis ei mäletanud täpselt, mis tänavaid pidi tulla. Aga laulupeo tänav juhtis mind siia ja ju siis peab laulupeost rääkima ja laulupeo puudutusest. Eile olin ma oma armsas Heimtali muuseumis. Leidsin juhuslikult ülesse pildi, mis on Mari Tarandi joonistatud 1949. Samas leidsin ma kätte ka iseenda pildi, kus ma esimest korda laulupeol olin, valge pluus seljas ja punane seelik. See on see sama laulupidu. Lapsi viidi laulupeole juba siis, kui nad hakkasid kaela kandma. Ja mäletan oma laulupidusid, see on ikka Eesti rahva suur pidu ja elu ilusaks elamise pidu. Vene ajal oli nii, et seda viimast laulu sai väga oodatud ja kindlasti on hästi palju inimesi, kelle põski pisaraid on puudutanud selle viimase Muisamaa on minu armu laulu ajal. Siis kui tuli laulev revolutsioon, siis sai rõõmu ja kokkukuulumise pärast laulupidudel käidud väga palju ja rõõmustatud. Aga praegu on vahel ka natukene murelik varjund sellel laulupeol käimisel juures. Ja see on see, et sa käid ikka vaatamas, kui palju Eesti rahvast alles on. Eks neid voolab siit ju ära ja see teeb murelikuks. See puudutab kurvalt. Ja siis oled ikka jälle rõõmus, et nii nagu talumehel, et kui seeme ja seemnevili alles jääb, siis pole veel hullu. Lähed laulupeole, näed, Eesti rahva seeme on alles ja pealegi on ta rõõmus ja elav ja reibas ja ilusasti riides. Anu Raud on Eesti tuntumaid tekstiilikunstnike, õpetaja, kirjanik ja lambakasvataja. Ta on Heimtali muuseumi asutaja ning eestvedaja. On meie endi teha, milline saab olema meie aja puudutus ja lugu.